Nah, satu dua. Untuk operatornya ada di tengah sawah guys. Kita coba efeknya guys, efek dari mixer Ranger. Gimana efeknya guys? Mantap lur. Baguan gue listrik. Hah? Tali bit melulu gitu. Oh. Satu dua I Para mau nyila tapi lah. Bola celenger darap aja. Ini masih pakai listrik guys. Listriknya yang 450 nih guys. Lumayan ngangkat masih guys. Satu dua dua. Satu dua tiga. Oke guys, kita akan review settingan efek dari mixer Ranger.
gate-nya dulu. Gate. Ya, tekuk kamera. Gate. Nice gate. Cek. Nah, bisa. Tengah. Oke guys, Ya. Cek. Lalu tinggi. Sekarang kita setting dulu ya guys ya, tanpa efek nanti ya hasilnya kayak gini. Cek. Nah, ini tanpa efek. Kita setting dulu kayak noise gate-nya, terus equalizer-nya. Ini equalizer kita pakai dari ini aja. Equalizer A itu. Terus kita setting ini EQ-nya, terus kompresornya. Kompresor ini untuk membatasi ini X ya. membatasi sinyal barang. Nah, setelah itu kita send di sini ada 4 efek yang kita pakai 1, 2, 3, 4 ya. Nah, di send vokal 4 ini, di send channel 3 ini diangkat sendnya. Nah, di FX send 1 ini kita pakai buat cas. Ini cas. Nah, itu tanpa efek ya. Kalau kita ada efek cing. Nah, satu dua itu. Terus di sini kita efeknya pilih yang flip reverb. Ini ya, flip reverb. Settingan dari pabriknya sudah cukup. Terus kita kasih room. C satu dua dikasih efek room. Satu. Di sini per efek ini ada equalizernya. Untuk yang cas kita settingnya kayak gini ya. Dan untuk yang roomnya kita setting kayak gini. Enaknya ada kompresor itu ketika kita teriak itu nggak sampai over ya guys. Nah, sudah dibatasi oleh kompresor. Kita tambahin lagu. Cukup sekian video tutorial setting efek dari Avatar Audio Sound System. Apabila ada yang ditanyakan bisa diskusikan di kolom komentar. Oke, terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe dan juga share. Mungkin tutorial ini bermanfaat buat teman-teman sound engineer. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.